खुरुमजरी इमेज पाउदम मियंग ताबिरी बक्वाई पुनमकपु अहानबद के तुमे मोनिंद्रना तरामनो चरी ngасigi maroiba paw President Ramnath Kovind amasung Prime Minister Narendra Modi na Union Minister amadi Lok Jana Shakti Party luchungba Ramvilas Paswan ni mafamda aroibe ikai khumno utkre State asigi COVID-19 confirm case listing taranithoi tanipan tara sure Loinana disaster management with emphasis to COVID-19 haiba hiramda nomayoiba training cum awareness program pangtokre Housing asigi mapungoiba paw amuk lobirasi President Ramnath Kovind amasung Prime Minister Narendra Modi na Union Minister amadi Lok Jana Shakti Party LJP luchingba Ramvilas Paswan gi mafamda aroiba ikai khumna utkre President Kovind na laikhidrabalu chingba Paswan gi mayumda chattuna ikai khumna utki Prime Minister Modi su Paswan gi yumda chattuna imung manung unaki ate Union Minister Singh Rajnath Singha Ravi Shankar Prasad amasung Dr Harshvardhan amadi BJP President JP Nadda na laikhidrabalu chingba adu mafamda ikai khumna utki Vice President M Venkaiah Naidu Congress luchingba Singh Sonia Gandhi amasung Rahul Gandhi su Laikhidraba Ramvilas Paswan gidamak awaba pungdokki LJP leader adugi aroiba mathum mangam Patna da hayeng pangtokkani hairi Sahi humudra mari sukraba Ramvilas Paswan Sagolsel numitta New Delhi gi hospital amada laikhidabani maki mafamda ikai khunab uttuna Delhi amadi state union territories singi capital singda national flag tangkai chingthagani haina home ministry na lauthokki Sanskar Tauba Nimitasu Mapamaduda National Flag Tangkai Chingthagani Hairi Lok Jana Shakti Party ki founder amasung Union Minister for Consumer Affairs Food and Public Distribution Paswan Nipalak Lok Sabha da karakhi Bihar da leiba mahaki constituency Hajipur da vote khwaidigi masing yamna phangbagi leipaki oiba record leiribani Thamogi lainana naduna matam sangna lakanaro matungda ngarang laikhidraba Kendra gi Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister LJP luchingba Ramvilas Paswan gi aroi mathau mangam hayeng Patna da pangthok kadoriba aduda saru yarunaba Lok Jana Shakti Manipur gi National Vice President oiba Langthabal Kendra gi MLA hanagi Mantri Karam Syam ngasi numit yungba matungda Patna gi damak Imphal thadokre Man Imphal thadoktre maoinana Tajing Mairen Khongda leiba community hall pangtokpa LJP amadi Kendra adugi miyam gi oiba awaba phongdok pada mana laikhidraba Paswan gi matik magunbu singthaduna ikai khumnaki Karam Syamna Paswan gi matik magun singtharaduna laikhidraba Union Minister Paswan ngangthok khiba wa ngangna chatpa leipak asigi yamna saknairaba luchingba amani Mana Kendra gi Consumer Affairs Minister oiringeda Manipur gi damak thoidok hendokna khanjakiba luchingba amani Mana laikhidaba si leipak asigi oina mentionba ngamloridaba luchingba ama mangjarabani haiki Solising Machamapanifu Taruki July gi manga dak pokiba Paswan Hajipur Kendra dagi Lok Sabha gi mirep oina Nipalak mai pakiba saknairaba luchingba amani Magasi Prime Minister Modi ga su yamna close oiba luchingba amani haina singthaki Tarmaduda tinkiba LJP mihuching amadi Kendra adugi miyamna Paswan gi mafamda aroiba ikai khumnu utuna maki photo da haikat lekat tamduna awaba phongdoki Karam Syamna Thoromaduda makha tana phongdokibada Paswan gi matik magundi matam pungmakta singthaduna loiba naiduna lehuragani haiki Syamna makha tana phongdokpada luchingbasina manglamba manglansing mangphauna handuna Manipurda anauba amadi awanba rajniti paukhong ama chanmangamnaba Langthabal Kendra dagi mamai chumba horagani Sarkar paiba paidaba party asi thadolaga atopa party da chatloi haiki Luchingba sin laikhidabada state asi Governor Dr Nazma Heptullah Chief Minister N Biren chingba kayana su awaba phongdokre
मणिपुर हौकिबा पुंग कुनमरीदा कोविड-19 लाइचन मरम वर्ग मियोय अहुम लेखिद्रे मियोय चाम कुंथ्रा माथोइना नौना पॉजिटिव ओइबा थेनरे अदुगा मियोय चाम निफुत तरेना नाबा फबदगी डिस्चार्ज तौखिदुना स्टेट असिगी अपुनबा कोविड-19 कन्फर्म केस लिसिंग तारानिथोय चनिपान तारा सुरे सिकिबगी मसिंगना मरफु तरुक रिकवर तौखिबना मियोय लिसिंग मापन चनिपान हुमफु तरुक अदुगा एक्टिव केस ता मियोय लिसिंग अनिगा चनिपान यांखै निपान लैरी ngasi lekhidaba miyoy ahum adu CAPF tagi chahi yankani thoi suraba personnel ama Kaksing district tagi chahi nifu suraba aduga Imphal West tagi chahi humra taruk suraba miyoy amamamni makhoi mathangsina RIMS Janims amadi Raj Medicity da lekhidabani nauna positive oirba miyoy sing adu general population tagi chama kulumdoi Central Armed Police Force tagi nipani general population gi positive oirba sing adu Imphal West district tagi kunmari Imphal East District tagi Yankhai Mapan, Thawbal District tagi Taranithoi, Churachandpur, Tamenglong, Senapati, Jiribam District tagi Miyoy Mari Mari, Kaksing District tagi Miyoy Manga, None District tagi Ahum, Bishnupur, Amadi Tenopal District tagi Miyoy Amamam, Aduga, Kangpokpi District tagi Miyoy Anini. Miyoy Chama Kulumdoi Manungda Mapandi, Mapandi Halakpani, Atena Micham Natani, Makoi Punamak Lokotlaga, COVID Care Facility Pangan Kray. COVID-19 narambadagi faduna discharge taukraba singaduna Central Armed Police Force tagi kunipan home isolation tagi nipan lamding dagi ama none dagi taranipan PHC haukchong dagi ani Unako dagi kunmathoi Sadbhavana Mandop dagi tarahumdoi Lamboi Khonangkhong dagi nipumathoi RD Wing dagi ani Tamenglong amadi ukhul dagi ahum COVID Care Center Thawal dagi manga Senapati amadi Kangpokpi dagi amamamni state asigi recovery rate na chada humudra taret dasmik soino amanda lairi COVID-19 pandemic asida Kaksing district ki oina haukiba pung kunmari da general population dagi miyoy ama mapandagi halakpa miyoy ama police personnel ama puna miyoy ahum nauna COVID-19 positive oiba thengna kre haina ngasi nuthil pung ani phawda leikiba Kaksing district ki COVID-19 update report palli report asina makha taribadi ngasi nuthil phawbada Kaksing district ki apunba COVID-19 confirm case chahum marfu humdoi sure laina asina sikibagi masingna ani sure narambadagi farakhrabana miyoy chani marfu mathoini aduga active case tana chama subna ani lairi district asida containment zone oina mafam taranithoi lairi active case ta leiriba miyoy chama subna ani gi manungda nifu mangadi covid care center Kaksing thamduna layingli ataina tongan ba covid care center singda thamli loinana Kaksing district ki apna miyoy lising manga chahum kunithoi gi sample loduna test taunaba thabada miyoy lising manga chani humudra mapan gi test result lakde miyoy nipu humdoi gina result lakadaba watli hairi Kaksing district ki tongan ba mafam kaya da miyoy kaya COVID-19 positive oirakpadagi district asida makhatana laina laichat asi chandoraktanaba lokotpa checksin thorang oina district asigi mafam nipan containment zone haina Kaksing district ki district magistrate su oiribi deputy commissioner Valentina Aramam lokthokre DC na tongan ma ngasi amasung ngarang thokpa order da containment zone haina lokthok krabam sing adudi ahanbada Sengmajin Mayai Lekai gi Nongpokta Elangbam Ongbi Mema Devi gi yumpham Nongchupta Elangbam Ibohol gi yumpham awangda Mayai Lambi National Highway 137A aduga khadna lobuk phawbani ani suba containment zone Kaksing Laisangthem Parengi Nongpokta Laisangthem ngangbagi yumpham Nongchupta Laisangthem Komolini Devi gi yumpham awangda Laisangthem Ibotomi yumpham aduga khadna Kamala Pareng Lambini ahum suba containment zone Kaksing Wairi Tenki Parengi Nongpokta Naurem Gaurumukhi Devigi Yumpham Nongchupta SWA Road Awangda Naurem Chauba Devi Yumpham Khada Naurem Kainaton Devi Yumpham ni Mari Subadana Kaksing Chunang Sambalai Parengi Nongpokta Sambalai Pareng IVR Nongchupta Dipa opposite Pareng Lambi Awangda Y Achobagi Yumpham adu Khada National Highway 137A ni Manga suba containment zone Kaksing Khunjai Lekai Moirangthem Pharmacy Parengi Nongpokta Salam Pukri Lambi Nongchupta N Nalini Devi Yumpham
अवांगदा पलेल मांतक लंबी अदुगा खादना एम राजेन सिंहगी युमफमनी तरुक सुबह कंटेनमेंट ना कक्चिंग थोंगलांगी नोंगपोकता सेकमाई तुरेल नोंगचुपता थोंगलान लंबी अवांगदा टीएच निंगथेमजाऊ युमफम अदुगा खादना केएसएस सुनील युमफमनी डीसी की ngarang thokhiba atopa order amana containment zone lawthokra mafam anina ahanbada thongjau leirak achobagi nongpokta lechonbam modu gi yumpham nongchupta adhikari mayum manglem sarma gi yumpham awangda samchet sabam lekha chandra gi yumpham khada khetri mayum suresh gi yumpham ni aduga anisuba containment zone aduna sugunu gi nongpokta jowwang nongchupta sugunu main road awangda khaidem angong sna gi yumpham adu khadana असंगबी इंडेनी ऑर्डर असे ऑर्डर थोप निमित्तगी मथंग निमित तरेनी चनगनी कंटेनमेंट जोन नि हाना लॉकथोक खरबफम सिंगदा चथोक चसिन तौबदा अथिंग थमख्रे अथिंग असि थुगाइब सिंग मतकता लोखरपम थोकपा आइन gi थबक सिंग लोखटुना चेराक पिगनी हाइरी Disaster management with emphasis to COVID-19 haiba hiram asida nomagi oiba training cum awareness program ama relief and disaster management department government of Manipur na sindur ngasi Meitei council mori conference hall pangthokre ngasi gi thorum aduda relief and disaster management ki consultant K Chandrasekhar sub team SDRF ki commander O Achauba DM and CD SDRF की इंस्ट्रक्टर L शंकर DM and CD SDRF की इंस्ट्रक्टर M प्रेमानंदम मैथई काउंसिल मोरे की प्रेसिडेंट M थोइबा इंडो म्यांमार वर्कर फोरम की प्रेसिडेंट N पुलिंद्रोना मरु ओइबा म्यूइसिंग ओइकी ngasi gi thormadu da COVID-19 laichattagi aikhoi matau karamna section legedagi maheu langpok ising chok tholakpada matau karamna section gadagi madi khudong thibada nanglaba mioi sing karamna kangadagi haibagi matangda miyamda akang ahi singna thamki hauzik malem pumbada leppa leitana sandorliba COVID-19 pandemic asina maram moraga nomagi kakchingi lekai singda local transmission horakli masigi loina kha maikaida khwaidigi chawrba kaithel kakching kaithel asisu nomagi mi chinbagi chang hengalakpadagi ngasidi kakching bazar asi COVID-19 hotspot oirakpa yabagi phibamda leire maram asina all kakching students union amadi kakching khunai chawkhat hanba lupna sinduna kakching bazar manungda phamliba dukan sing hana chatnaramba AB system gi roster aduda amuk ana chana handuna phamanki masigi loinana isa isana sectional lenanaba amadi government na piba SOP ngakna potchai yonbinaba amadi leiba lakpa singnasu SOP ngakna chatnaba aksu amadi kakching khunai sakurhanba lupna awareness piki amadi lekai khuding kulak singda chattunasu awareness kaya ama piki ngasi National Animal Disease Control Program NADCP gi makhada Jiribam district asida chatharagliba campaign ama oina Office of the Joint Director District Veterinary Office Jiribam Veterinary and Animal Husbandry Services Government of Manipur amadi Lamlen Evergreen Club Babupara anina kusam naraga Lamlen Evergreen Club ta lemna sasan kayabu hidak kapthokre iramasing matangda Joint Director District Veterinary Office Jiribam Veterinary and Animal Husbandry Services Government of Manipur की Dr. Moirangjam Muhindro Singhana हाइखिबदा Jiribam की Veterinary Department दा FND हाइन खंगनरिबा सासन मखोंग अमदी मरै नाबा असि कंट्रोल तौनबगी दबक नहान अक्टोबर की तांग मंगादगी लॉन्च तौजखिबनी मसी नवंबर की तांग 15 फावबा चथजगनी हाइन फोंदोखि हौखिबा अक्टोबर तांग मंगादा एजुकेशन एस गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर ना थोखिबा लॉकडाउन मनुंगी ओइना अप्रैल थादगी हौरगा था खुदिंगमकी ओइना महिरोई सिंगी मंथली फी चादा कुंट्रा लौनबा ऑर्डर अदु चटनबा यारोय मदु निमित निनी की मनुंदा रिवोक तौनबा हाइना एमसुना महिरोई खुनाई अमदी मणिपुर मिचम मियाम की इंटरेस्ट थमजखिबा वाफम अदुबु तासिनदना तुमिना लेसिनबा अमदी महिरोई खुनाई की हक मत पनमरम ओइदुना ngasi October 8 da MSUgi akhanaba team amana lamphel leba education as director ki office so lonchen krai phi gi wafam asi gi matang da chapchaba ama yachinaba productive phawba MSUna education as
डिपार्टमेंट शटडाउन तौचल्ले हाइरी सब ट्रेजरी ऑफिसर कक्सिंग थोरक्पा नोटिस अमगी मतुंग इना ऑफिस असिगी मखादा लैबा पेंशनर सिंगी फोटो कापा होरगनी हाइरी अयुक पुंग 13 दगी नुंतिल पुंग 2 मखाई फाउबा फोटो कापगी थबक चथगनी पेंशनर सिंगना फोटो काप लाक मतमदा मार्क्स उपतुना अमदी पेंशन बुक पुदुना लाकपियु हाइना कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट पेंशनर एसोसिएशन की प्रेसिडेंट पी निमायना थादोरप चेरोल अमन खंगलकली चेरोल अदुना मखा तारिबदी थासिगी तांग 12 अमसुंग 16 दा कैरक कक्सिंग चुमनांग कक्सिंग खुंजाई अमसुंग कक्सिंग वाइरी की पेंशनर सिंगना फोटो काप यागनी तांग 13 दना सोरा इरेंगबन पलेल उनापल कोमला थाबी अमसुंग मोरे की पेंशनर सिंग फोटो काप यागनी अक्टोबर 13 अमसुंग 13 तना कक्सिंग खुलेल द लेरिबा लेकाई खुदिंग की पेंशनर सिंगना फोटो काप यागनी अदुगा तांग 15 अमसुंग 10 दना वाबगाई दगी हौरगा सेरो फाउबादा वांगु याउना लेरिबा पेंशनर सिंग फोटो काप यागनी हैनसु फोंदोरकली डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर कक्सिंग ए कामेश्वरना ngasi वांगु सनंगखोंग लेबा ऑल एज पेंशनर सुबदनी मयुम चतुना पेंशन की सेंफम खुसनखरे मणिपुर रूरल बैंक कक्सिंग की थौमी सिंग लोइना सेल ओइना पेंशन सेंफम अदु खुसनखिबनी हाइरी मतम कुइनेदगी अवाटप लेरिबा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की डॉक्टर सिंह स्टाफ टेक्नीशियन अमदी अवाटलिबा इंफ्रास्ट्रक्चर सिंह पीबीडी हाइदुना पुंग निपुनिपान की जिरीबाम टोटल बन कौखिबादु ngarang जिरीबाम एडमिनिस्ट्रेशन गा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मॉनिटरिंग कमिटी की मेंबर सिंह पुन फमदुना टोटल बन खुदकता हंदोक लब मतुंग ngasi कमिटी असि कन्वेनर एन सदानंदन लुचिंगबा मियोय तरेना साबा टीम अमना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर उनदुना तालिब डिमांड असि मतंगदा वारी साननबा ngasi इम्फाल थुंगनखरे कन्वेनर फोंदोरपदा ngasi जिरीबामदगी मियोय तरेना साबा टीम असिगा हयेंग सोयदना चीफ मिनिस्टर का वारी सानदुना अखोइना जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की अवाटपसिंग सोयदना पीबीरकनी हाइना थाजै हाइना फोंदोरकी अमरोमदा जिरीबाम की कांग्रेस ऑफिस ममांगदा नुपी सिंगना वाकत मिफम फमखरे अमदी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मॉनिटरिंग कमिटी जिरीबामना तालिब डिमांड सिंग अथुबदा पीगदबनी हाइना वाकत मिफम अदु फमखिबनी हाइरी फयेंग ग्राम पंचायत प्रधान ए समासकिना हौजिक्ति प्रधान की मथौ असी आधार की चे चांग खोमनबा अमदी MGNRGS की थबक यंगसिनबगी थबक ओइना तौरे हाइना फोंदोखरे वाफम असी फयेंग ग्राम पंचायत ना सिंदुना फयेंग की फहुटलोक फ्रीडम हिल द पांगथोकपा मालेम की थबक थोरम सिंगदा मांगिल थादुना चलिबा पाउमी सिंगदा पुंग थोगपगी थोरमदा मान फोंदोखेबनी मान मखा तारदुना लेंगाकना चिंदा पंगलाव लाउदुना चेदा अमदा थोक्तबना मियाम चौकत थौरांग अमदा पैकेट पंगमद्री थरमदुदा कोविड-19 मनुंगदा पाउमिसिना लौरिबा थौदांगबु इकाई खुमनदुना अचंबा खुदोल पोटपीदुना तुंग कोइना मियाम ई पाउ की थबक सिंग तौबा ngamduna मियामदा पाउ पीबियु हाइकी खांगाबोक पार्ट 3 लमलोंग मखा लेकाइदा लेबा थाबातोन सोशल वेलफेयर क्लब ना सिंदुना थासिगी हौकिबा तांग 19 दगी हौदुना नुमित 3 नि चुपना इराबो देगा मरी लेनना चथकिबा क्लब असिगी सोशल सर्विस कैंप अदुदा मेंजर मंगांगना तेंगबांग पीखरे हाइना तोंगान तोंगानबा मरी लेनदबा फोटो कयागा लोइनना एबी मैटी हाइबा फेसबुक अकाउंट अमदा थागलखिबा अदु लाइबक थीबनी क्लब असिबु मियामदा लान उहनबनी हाइना क्लब असिगी प्रेसिडेंट साइकोम ब्रोजेन पौमी सिंगदा फोंदोरकली पौमी सिंग उनबा अदुदा महांगना मखा ताना फोंदोरपदा पांगथोकिबा सोशल सर्विस अदुदा लेकाइगी मियामना चान थकनबा यावना तोंगान तोंगानबा तेंगबांग कया पिरक्तुना सोशल सर्विस कैंप अदु पांगथोकिबनी हाइरिबा सिगी तायोनबदा सोशल सर्विस कैंप अदुदा अचंबा सेंफम पुनमक मेंजर मंगांग पुथोकपी हाइना फेसबुक फोंदोरकपासी युमफम यावदबा वाफमनी पांगथोकिबा सोशल सर्विस कैंप अदुदा मेंजर मंगांगना करिगुंबा मखल अमतगी मतेंग पिरक्किबा लेक्ते क्लब असिबु राजनीतिदा पुसिनबिनबा होना बिगनु लोइनना असिगुंबा थौंग असि मखा ताना तौबिगनु मखा ताना तौलबदी क्लबना हारिबा मियोय असि मथक्ता निंदा तौगनि हाइकी हिंसी अमदी हिंगमिनसी हाइबा पांडमदा हैरोक ब्लॉक कांग्रेस कमिटी की मखादा हैरोक ब्लॉक यूथ कांग्रेस ना लेप्तना चंगचिलपा थबकी सरुक अमा ओइना ngasisu थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा हैरोक केंद्र की सरुक अमा ओइना सलुंगफम अमदी उखोंगसांग विलेज अनि फाउनदुना चनरिबा MDR मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड की सरुक अमा ओइरिबा
kasom kholen taba lambi gi saruk asi ngasi Hairok Block Youth Congress Committee member chani romna masa masagi araiba sel amadi khulai puthuk naduna lambi asi semnin khrei lambi semnin khebadu da leipak chingnaba haibra gari mapan leipak konaba JCB mari leipak temthoknaba tractor manga sizinaduna thomi chani na mateng pangbiduna phibam kairaba lambi gi pothole sing menba amadi leveling phajana tawbiduna lorok tha nangnaba lambi asi semnin bani hairi Hairok Block Youth Congress Committee gi Publicity Secretary KH Inau bana haikibada salungphamdagi ukhongsang phawbagi lambi asi lorok tha lakpaga iroinana achangba sel gari amadi khuchu khulai puthoknaduna lambi asi sembani haiduna Hairok Kendragi hanagi minister haujina Kendra asigi MLA Dr. TH Radhesh Syamna press media guthangda election mayada Hairok Kendragi lambi sembani haikibadu haujik election maya yaudribara haina hangladuna vote manungda sembigadoribra karamba matamda lambi sembigani hairaduna MLA TH Radhesh Syamgi pong sangchilaki Kakchingi nongchop thangbada lairiba chingol asibu reserve forest area ohinnaba amadi thangjing koirel laiksang sanaba thaurang torakpada mantak village authority na chingsang asibu thangpilon thonjenduna miyamda chamamnaba wafam kya phungdorpasi khwaidagi laibak thibani amadi wakhal khantadaba manba nungsi chanana leminariba mari thadanaba manba wafam kaya asi Kakching khunai chakot hanbal lup KKCL na angakpa phawi aina lup asigi general secretary na thadokpa cherol amana phongdorokli Cherol asida palibadi matakta paliba hiramasida village authority na wairigi IYA club khaktabu akaknana panduna club asibu mingchat thina bakhonaribasi makhata na tawbiganu Hana Thobal district aduga haujina Kakching district ki manungda leiriba mantak khul asi sahi taret khuntakpa thokra matungda purum khulendagi honglaktuna ihan hana Kakching sabal lamjau haujina Kakching wairi sabal lekai da khundaramani Mafam asida ibodo nongsaba amadi thangjing koirel lai latuna ingna chingna khundaraba tungda yumlei kairi chakcha yuthak khenaba amadi epidemic ising pukchana maram orga kwarok maringna khundaraba mafam haujikna mantak khunjau haina khangnariba mafam asida kwaroki chipta haijaduna khunda khibani kwarok maringna khul thadoktuna chatkibadagi mantak khul aina kom singna khunda khi maram asina igi horakpham khulgi horakpham masak khangminasi State ki lam oiriba mafam singda matam gi chakot tawrang tawbada amana amada akaiba pinadana aigi lamni haiba apikpa wakhlol adu thadoktuna nungsi chanana leminasi hainasu KKCL gi makedagi appeal tawrakli The United Nations Food Agency the World Food Program WFP na Nobel Peace Prize phanglei conflict da soholaba mafam singda chawa phangdaba singidamak thena kiba sing amasung Santi Purakna Bahona Kibasing Aduna Nobel Prize Pangbani Hairi Rom the best of organization Asina Sahi Kudingi Lepak Marfuni Pan Lomda Leiba Mio million Marhudat Tarieta Mating Pangduna Lakli Malem the Lady Mio Mapan Kudingi Manunda Amadi Matik Chana Chaba Pangri Lana Sohlaba Amadi Yenaduna Lady Babam Singda Chaba Pangdababu Kulai Pena Sinababu WFP na Kanaya Tingduna Lakli Organization asina haikibda COVID-19 laichinna maram oiduna chaba phangdabagi masing asi double oigani haina WFP na phongdokhi medical vaccine adu miyamna phangdri phawbadi chinjakna khwaidagi phaba vaccine ne chahi amagi manungda miyoi million chani humphumanga chaba phangloidori hairi haujik aroibada maroiba paw amu hana pejari President Ramnath Kovind amasung Prime Minister Narendra Modi na Union Minister amadi Lok Jana Shakti Party luchungba Ramvilas Paswan mafamda aroibe kai khumro utkre State asigi COVID-19 confirm case listing taranithoi kanipan tara sure Loinana disaster management with emphasis to COVID-19 haiba hiramda nomayoiba training cum awareness program pangtokre Ngasigidamak tadi image paudam pijaba matang ase losinjari miyambu amuk hana khurumjari